الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين. آمين. Adapun jika dilihatnya akan dia pada zahir kainnya, maka tiadalah wajib atasnya mandi, karena diihtimalkan keadaan mani itu daripada orang lain. Orang lain. Adapun jika dilihatnya akan dia pada zahir kain, artinya di kain, baik di tapih maupun di celana, atau istilahnya di kain yang melekat di badan begitu, atau kain yang kita pakai, yang kita ambil begitu saja. Nah, di situ yaitu melihat akan dia, maksudnya air mani pada zahir kainnya, maka tiadalah wajib atasnya mandi karena diihtimalkan, artinya dimungkinkan keadaan mani itu daripada orang yang lain. Ini kalunya istilahnya kain itu, pakaian itu, modelnya tidak satu atau dua orang yang memakai. Bahasa kitanya itu bersamaan. Pakaian ini bersamaan. Nah, pada ketika kita istilahnya memakai, lalu di situ ada melihat air mani yang melekat atau isinya di kain itu tadi, maka itu kita tidak wajib mandi kemungkinan, karena itu adalah air mani daripada orang lain begitu. Dan demikian lagi wajib atasnya mandi dan mengulangi sembahyang jika dilihatnya akan mani pada hamparannya yang tidur ia padanya serta orang lain jika tiada dapat keadaannya mani itu keluar daripada orang yang lain itu. Seperti adalah ia kanak-kanak yang kurang umurnya daripada 9 tahun atau ada ia mamsuh. Nah, jadi misalnya diseprai, diseprai, dan seprai itu tidak ada orang lain selain daripada kita, atau ada orang lain cuman anak yang belum baligh, yang masih kanak-kanak. Nah, pada ketika itu melihat air mani itu, artinya bekas air mani itu tadi, maka kita wajib mandi dan wajib mengulangi sembahyang kalau sudah sembahyang. Misalnya subuh, sembahyang kita subuh. Setelah sembahyang subuh, lalu jam 6 pagi. Nah, ketika kita masuk ke dalam kamar, merapikan seprai itu tadi, ternyata di situ ada bekas buq'ah daripada air mani. Dan di situ tidak ada orang lain, hanya kita. Nah, maka yang sembahyang subuh sudah kita lakukan tadi wajib diulangi dan kita wajib mandi. Begitu. Saking ihtiyatnya itu. Maka apabila istilahnya kada diulangi sembahyangnya tadi, maka kita hukumnya tidak sembahyang subuh. Karena sembahyangnya itu tadi tidak sah. Dalam keadaan tidak suci, yaitu dalam keadaan junub. Begitu. Atau jar sidin ada anak yang kurang daripada 9 tahun atau mamsuh. Arti mamsuh ini yang dia tidak, istilahnya pernah bermimpi kawin. Nah, maka itu istilahnya diyakinkan bahwasanya itu adalah air mani daripada kita. Maka wajib mandi dan subuhnya tadi, sembahyangnya tadi wajib diulangi, demikian itu. Adapun jika ada yang tidur sertanya itu dapat keadaannya mani itu keluar daripadanya seperti adalah ia berumur 9 tahun atau lebih, dan tiada ia mamsuh, maka tiadalah wajib atas keduanya itu mandi dan mengulangi sembahyang-sembahyangnya yang demikian bagi keduanya. Dan jika ada seorang daripada keduanya itu junub dengan yakin sekalipun. Nah, ini kalaunya istilahnya kanak-kanaknya itu istilahnya belum 9 tahun atau jar sidin lebih daripada tiada mamsuh, maka tiada wajib atas keduanya mandi dan mengulangi sembahyang, hanya yang demikian bagi keduanya. Dan jika ada seorang daripada keduanya itu junub dengan yakin sekalipun. Dan jika tiada keduanya itu mandi, maka tiada harus antara keduanya berikut-ikutan sembahyang. Nah, jadi amunnya ini kisah orang nang beimaman. Kisah orang nang beimaman. Nah, jika di antara keduanya itu istilahnya tiada mandi, maka tiada harus, artinya tidak boleh sembahyangnya itu berikut-ikutan sembahyang. Karena diihtimalkan bahwa yang diikutnya itu, itulah yang junub. Mungkin di antara salah satu, di antara yang dua tadi, yang dimungkinkan, artinya dimungkinkan kemungkinan yang diikuti adalah orang yang junub. Maka, tapi amunnya mandi bededua, sudah jelas. Artinya suci daripada hadas besarnya tadi. Suci daripada hadas besarnya. Maka sah dan bolehlah, sunnahlah berikut-ikutan sembahyangnya itu. Syahdan, diketahui daripada sekalian yang tersebut itu bahwasanya yang mewajibkan mandi itu tersimpun ia pada lima perkara itu jua, tiada lebih daripadanya. Artinya, nang menyebabkan wajib mandi atau isinya wajib mandi itu tersimpun lima perkara. Satu, junub. Dua, yaitu orang yang haid. Tiga, orang yang nifas. Empat, orang yang beranak. Lima, yaitu orang yang mati. Itu wajib dimandikan. Cuman istilahnya yang orang yang mati itu adalah wajib dimandikan. Begitu. Wajib dimandikan. Adapun jikalau kena najis sekalian badan, maka tiada ia mewajibkan mandi, hanya adalah ia mewajibkan menghilangkan najis jua. Nah, ini Bu lah, misalnya awak kita nih kena najis, entah najis apa, baik kamih atau tahi atau kotoran, nah itu tidak wajib mandi. Hanya saja wajib menghilangkan najis itu tadi. Maksud di sini kan mandi wajibnya. Kalau mandi wajib tadi itu kan yang sebab mati, yang sebab istilahnya junub, yang sebab haid, yang sebab nifas, yang sebab wiladah, beranak, yang sebab dengan mati. Cuman yang empat, kalau mati itu kan orang yang hidup melakukan kepada orang yang mati. Nang empat ini, nah itu mau kada mau mandi. Kalau hanya sekadar istilahnya membasuh awak aja atau menghilangkan darah atau istilahnya air mani itu tadi, itu kada termasuk mandi. Tapi kalau orang nang istilahnya nang kena najis, yaitu orang yang kena najis, cuman isinya dibasuh-basuh seluruh badan, begitu. Kan definisinya mandi ini begini, mengalirkan air ke seluruh badan dengan niat. Dengan niat. Yang dimaksud istilahnya definisi mandi itu, mandi junub, mandi nifas, mandi haid, mandi beranak. Nah, itu dengan niat. Nggih, kalau hanya cuman istilahnya menyucurkan air ke seluruh badan saja tanpa ada disertai dengan niat, itu namanya bukan mandi. Itu namanya membasuh daripada badan di yang kena najis atau badan yang bernajis begitu. Jadi dengan niat itu. Nah, di sini kalau orang yang kena najis, inya kada wajib mandi. Maksudnya mandi yang berniat. Mandi yang berniat. Tetapi inya wajib menghilangkan najis itu tadi. Ada kalanya istilahnya dibasuhnya, ada kalanya mandi, mandi cuma tidak berniat begitu. Mandi cuma kada berniat. Nah, maka itu tadi ngarannya kada termasuk mandi, membasuh saja. Walaupun isinya sekalian badan, mulai di kepala sampai ke ujung kaki, disabuni, dibersihi, terus dikubui dengan air, rata ke seluruh badan, tapi tidak ada dengan niat. Nawaitu apa misalnya nifas, haid atau isinya junub. Nah, itu tidak mandi namanya. Itu namanya membasuh sekalian badan yang kena najis begitu. Bukan mandi. Yang dimaksud mandi di sini yaitu berniat. Karena yang wajib mandi berniat itu tadi lima. Satu junub, dua haid, tiga nifas, empat wiladah beranak, lima meninggal dunia, wafat mati. Nah, itu wajib mandi, artinya dengan berniat. Dengan berniat. Adapun nang kena najis sebukuan awak tadi, nah itu walaupun inya mencucurkan air ke seluruh badan, tapi tidak dengan berniat. Menghilangkan najisnya itu wajib, namun mandinya kada wajib begitu. Misalnya sampian geh bakas membersihkan misalnya kamih anak atau tahi anak, kenapa istilahnya banyu di gayung ini tahambur lalu kana awak pian? Anu banyu di gayung ini tadi takubui, baik mulai di kepala atau isinya sebagian awak, lalu istilahnya batang tubuh pian ini habis kena najis. Kena najis banyu nang benajis tadi. Nah, itu kada wajib mandi. Cuma wajib menghilangkan najis itu tadi. Tuh, kalau memang sampian mandi mulai di kepala sampai ke badan, mencucurkan air lalu bersabun, itu namanya bukan mandi. Maksudnya mandi yang wajib. Begitu, mandi yang wajib. Itu hanya saja membuang, menghilangkan najis begitu. Karena nang wajib mandi tadi ada lima perkara. Wajib atasnya menghilangkan najasa jua. Dan jikalau dengan menyisil kulit sekalipun. Disisil kulit. Artinya bisa bulah di batis ngini nah. Di batis. Kan kulitnya tebal nih. Terus misalnya kana tahi ayam atau kena tahi apa gitu, atau kena tahi sapi atau apa, kada mau hilang-hilang dibasuh, lalu disisil dagingnya, nah itu kada. Malah dengan seperti itu, sekalipun dengan seperti itu, menghilangkan najisnya maksudnya. Walaupun dengan tidak mandi, tapi dengan disisil kulit itu tadi. Sekalipun dengan menyisil kulit sekalipun. Nah, nang ini bulah kira-kira, nang ini kira-kira orang yang betato. Orang yang betato. Nah, itu kan tato yang memakai cinta yang tidak dibolehkan sholat. Artinya mengandung najis atau unsur alkohol atau apa. Nah, itu kan menghilangkannya itu kada bisa dengan dibasuh dan mandi. Itu model disisil daging, dikarik daging orang nang menghilangkan tato itu tadi. Itu disuntik, buai. Jadi suntik bius dahulu, ada dahulu orang disuntik bius, sesudah disuntik bius badannya ini kada merasa, lalu itu tadi ada model sejenis apa itu, lalu dikarik dagingnya tadi. Dikarik dagingnya itu untuk menghilangi tatonya itu tadi. Dikarik dagingnya. Nah, kan jadi hilang tato warna itu tadi hilang. Jadi tinggal daging yang luka. Ketika sembuh itu namanya modelnya kalau bahasa Banjarnya kunat. Kalau bahasa Banjarnya kunat bukan tato lagi. Kalau bahasa Banjarnya kunat. Tuh. Sekalipun jar sidin dengan disisil daging itu tadi. Nah, tato itu, Bu ai, bukan orang kita muslim ngini anunya nang itu. Nah, itu kan menghilangkannya itu kada bisa dengan mandi, walaupun disabun, walaupun disikat, walaupun dibersihkan dengan istilahnya sabun apapun, kan tidak bisa hilang, melekat di badan, sekalipun dengan disisil kulitnya. Jadi supaya kada sakit kan membuang itu lalu disuntik dulu, suntik bius. Nah, setelah itu dilukai, dikarik gitu. Masalah jikalau jima kanak-kanak laki-laki dengan kanak-kanak perempuan wajib atas walinya keduanya menyuruhkan keduanya mandi. Nah, ini, Bu lah, kalau kanak-kanak, nggih, jima dan wajib orang tuanya menyuruh mandi begitu. Wajib menyuruh mandi. Kenapa? Karena definisi junub, definisi junub, yaltaqiyani khitanaini, bertemu dua sesunatan, maka wajib mandi begitu. Sekalipun tidak keluar air mani. Kalau bertemu dua sesunatan itu tadi wajib mandi. Nah, termasuk kanak-kanak tadi. Sekalipun inya kada keluar air mani, karena bertemu dua sesunatan tadi, maka wajib mandi. Nah, orang tuanya lah yang wajib menyuruh mandi. Walinya keduanya menyuruhkan keduanya mandi. Dan haram atas orang yang junub dengan sebab janabat, barang yang haram dengan sebab hadas kecil, dan sanya telah lalu perkataan atasnya. Jadi haram orang yang junub dengan sesuatu yang berhadas. Apa? Seperti sembahyang, membaca Al-Quran, masuk masjid, nah itu tawaf, itu haram bagi orang nang junub. Sama dengan orang nang berhadas, artinya berhadas kecil nang kada baudu. Menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran, itu haram. Ini kita, Bu lah, mazhabnya mazhab Imam Syafi'i. Nggih, mazhabnya kita mazhab Imam Syafi'i. Bagi orang nang haid dan nifas, junub, itu haram menyentuh Al-Quran dan masuk masjid. Nah, itu. Nya ada jua, Bu ai, urang nang tahu, kada tahu jua kita, kada pernah mendapat pang ulun nah di kitab-kitab nang belajar, mungkin ada di kitab-kitab lain gitu, urang haid boleh masuk masjid dan boleh membaca Al-Quran. Wallahu alam gitu. Nggih, selama nang kita belajar, nang kita pernah belajar menuntut di sekolahan maupun istilahnya di rumah-rumah belajar sama kitab nih, belum ada pang lagi nang itu. Cuman, pon, kada apa-apa. Nggih. Inya masjid jami, masjid nang digunakan untuk sembahyang Jumat. Nggih. Itu yang kada boleh anu masuk orang nang haid, orang nang junub begitu, atau orang nang nifas. Kalau langgar musola itu kada apa-apa nggih, kada dipakai untuk sholat Jumat. Jadi pian-pian amunnya dalam keadaan haid misalnya, atau dalam keadaan nifas, nah nang itu ka langgar kada apa-apa. Cuman orang membaca Yasin jangan umpat membaca Yasin. Inggih, anu ka langgar, turun haja yasinan ka langgar. Inggih, turun haja orang yasinan ka langgar, orang nang haid nih, ibu-ibu nang haid nih. Nah, turun ka langgar umpat jua di langgar. Jangan anu orang membaca Yasin pian jangan umpat. Urang bamakanan umpat pian lah. Jangan kada umpat urang bamakanan. Urang bayasinan pian jangan umpat. Amunnya urang bamakanan umpat kaitu. Ka langgarnya umpat kaitu. Kada apa-apa. Kalau pang misalnya lah nang pian nih baanggapan masuk ka langgar nih kada kawa jar, oleh karena haid lalu kada turun yasinan. Sakali istilahnya bakunjang harisannya harus saurang nang kana. Maka sudah peraturan kan, apabila kada turun dialihakan ka lain. Nah. Maka pas pulangan inggih saurang kada sing duitan. Handak istilahnya kaparluan banar inggih. Anu, handak ka langgar jar ti haid aku jar. Kada ka langgar ku pina harisan kana jar. Sakali kada turun pas kana jua ai harisannya. Inggih dialihakan ka lain gara-gara napa, Bu? Gara-gara kada tahu hukumnya itu tadi. Lalu tangalih ai, nang asalnya nyaman handak manukar ini kada jadi, ngalih oleh karena anu, kananya tadi, duit yasinan tadi dialihakan urang ka lain kananya, atau dikuncang urang baasa. Dan demikian lagi haram atasnya berjalan berulang-ulang di dalam masjid atau suatu daripada yang tersebut itu, seperti masuk ia ke dalam masjid karena hajat mengambil suatu di dalamnya. Kemudian maka keluar ia daripada pada pintu yang tempat masuk, karena serupa ia dengan berhenti, karena serupa ia dengan berhenti. Nah, ini haram lagi pula, dan demikian lagi haram atas berjalan berulang-ulang di dalam masjid atau suatu daripada yang tersebut itu. Berarti ngiring inilah, amunnya sakadar lalu dintu haja, kada haram, amunnya nang bulang balik, bulang balik itu nang haram berarti nang ini masuk masjid. Mbah misalnya pian lah, anu, ni rumah, ini misalnya rumah kaya ini nah, rumah pian, di sana nang itu anu apa ngarannya masjid, di sebelahnya itu sungai, batang kalau orang Banjar nih, otomatis kan amunnya handak mandi nih, karena jalan kadada lagi, lalu liwat masjid, handak ke batang. Nah, maka itu tiada mengapa amunnya sekali haja, kada berulang-ulang. Bisa nang itu pian. Bujur kada masuk masjid tapi lewat teras. Sedangkan teras itu termasuk masjid. Coba kan namanya di dalam anu sini, dalam sebelah ni kena. Nang masalah hukum anu berjamaah, sembahyang berjamaah. Jadi teras itu termasuk masjid. Nah, jadi amunnya orang nang mandi, handak mandi nih, mandi junub ke batang melewati masjid dan lalu begitu saja, maka nang itu hukumnya kada apa-apa, kada haram nang itu tadi. Kada berulang-ulang. Tetapi pada pintu yang tempat masuk, karena serupa ia dengan berhenti. Bersalahan jikalau masuk ia ke dalam masjid, padahal menghendaki ia keluar daripada pintu yang lain. Kemudian maka mendatang padanya qasad kembali kepada tempat yang tempatnya masuk. Haruslah baginya kembali kepadanya. Nah, ini misalnya kan masuk lain pintunya, keluar lain. Itu maksudnya. Kembalilah ia kepada pintu yang tempat masuk, tiadalah harus baginya yang demikian itu, karena menyerupai ia akan berulang-ulang. menyerupai berulang-ulang. Artinya, masuknya jalan pintu nang itu jua, keluarnya jalan pintu nang itu jua. Nah, itu karena menyerupai berulang-ulang. Tetapi tiada haram di dalam masjid seperti masuk ia ke dalamnya pada suatu pintu dan keluar ia pada pintu yang lain. Kada haram. Misalnya masuk pintu nang sini, keluar pintu sana. Itu. Tiada mengapa itu sidin. Belain-lain. Belain-lain. Amunnya bulang balik nang itu jua pintunya, nah, nang itu sama menyerupai dengan berulang-ulang. Itu. Supaya kada menyerupai berulang-ulang, masuk lain, keluar lain. Iya, mun masjidnya pintunya banyak. Amunnya masjidnya pintunya ada dua butingannya, kiri lawan kanan, kemana lagi? Kada kawa lagi memilih. Nah, maka sedangkan masuk istilahnya melalui kiri kanan, itu sama dengan berulang-ulang, gitu. Namanya masuk pintunya nah itu-itu jua. Nah, nang ini kada apa-apa pang bulah, kalau-kalau pada suatu saat kita, kalau-kalau kita pada suatu saat berada di manakah, nang tabarungan istilahnya berkunjung ke manakah, apalagi amunnya ke daerah Hulu Sungai bisa rumah kalau bahasa Banjarnya itu di tabing. Sedangkan istilahnya masjid nang ini di pinggir sungai. Di bawahnya nang ini adalah sungai batang pamandian. Otomatis kan handak mandi itu melalui masjid itu tadi. Nah, jadi supaya istilahnya kada termasuk berulang-ulang, masuk jalan pintu sini, keluarnya jalan pintu lain. Jangan satu pintu itu. Dan jangan sampai berhenti, lurus berjalan begitu. Dan keluar ia pada pintu yang lain. Dan jika ada ia berjalan dengan perlahan-lahan atas adatnya sekalipun, dan tiada berarti berjalan dengan bersegera. Nah, artinya kada nang haid nih, takutan kan istilahnya, lalu bukah. Kada jar sidin, nang kaya biasa haja bejalannya nang itu. Nang kabiasa, asa jangan berhenti. Lurus bejalan kaitu sekalipun gamat, asal jangan berhenti. Jangan istilahnya bukah atau istilahnya berlari dengan bersegera. Tetapi hukum lalu di dalam masjid dengan tiada suatu gharad, artinya tujuan itu khilaful aula, tiada makruh, inilah hukum pada orang yang junub. Hukum orang yang junub. Ai. Artinya kadada tujuan apa-apa. Apalagi saya tidak merupakan suatu hajat. Kada boleh jua masuk masjid dalam keadaan junub itu tadi. Dalam keadaan junub kada boleh jua masuk masjid. Kalau ada sesuatu gharad tujuan, apalagi hajat, nah, maka itu tiada mengapa. Adapun perempuan yang haid atau nifas, maka jika tiada takut ia akan titik darahnya ke dalam masjid, maka makruhlah baginya lalu di dalam masjid. Ini kisah orang nang junub, ada nang ini nah kisah orang nang haid, nang ini kisah orang nang haid. Artinya orang nang dalam keadaan junub masuk ke dalam masjid, istilahnya lalu, sekadar lalu kaitu haja kada papa, kada haram hukumnya, dan jangan berhenti, dan kada harus jua istilahnya bersegera belaju-laju, kada harus bagi orang nang junub itu. Adapun perempuan yang haid atau nifas, maka jika tiada takut ia akan titik darahnya ke dalam masjid, maka makruhlah baginya lalu di dalam masjid. Ini bini-bini nang haid. dan inya yakin dan kada takutan. Arti kada takutan itu kada bakal titik jua darah haid nang ini masuk ke dalam masjid. Dan inya yakin nang itu, dan inya kadada rasa takut darah itu bakal titik ke dalam masjid. Cuma kan inya dalam keadaan haid. Nah, itu maka makruh hukumnya masuk ke dalam masjid tadi. Tapi pulangan amunnya nang istilahnya, amunnya aku masuk nih bisa titik darah nang ini, nah itu lain lagi kisahnya. Ini haid dan inya kada takut, artinya yakin kada titik darah itu ketika bajalan masuk ke dalam masjid, itu pun makruh hukumnya. Misalnya pang Bu lah, misalnya anu, ini kan kisah nang kaya masjid di Martapura nih. Jadi di belakang Masjid Martapura itu ada kampung. Kampung apa ngarannya itu? Seorang menyewa dahulu napa? Murung kah? Hah? Murung masjid lah. Nah, Murung. Nah, jadi di belakang itu pan pasar, pasar di sampingnya tuh, cuma di belakang masjid itu pasar. Nah, misalnya ditutup pasar itu tadi, ditutup pasar itu tadi, jalan nang di higa rigol kandang masjid nang itu, otomatis kan urang nang di belakang Murung itu kada kawa nih, kada kawa masuk bulik, kada kawa bulik ke kampung misalnya, kada kawa bulik ke kampung situ. Nah, terus sedangkan bebinanya ini dalam keadaan haid. Nah, amunnya isinya yakin darah itu kada titik dan kada takutan titik, nah, bejalannya itu makruh aja hukumnya. Masuk ke dalam masjidnya tadi, makruh aja hukumnya nang itu. Bahkan amunnya kada tahu kisahnya nang ini, iya nang bemalam tu di pasar. Kada wani bulik. Napang jah anu haid nih kada kawa masuk masjid. Padahal itu hukumnya makruh aja. Ke dalam masjid, maka makruhlah baginya lalu di dalam masjid. Dan jika takut ia akan dia, artinya jika takut inya darah itu titik atasnya, lalu seperti laki-laki, lalu seperti lagi akan datang kenyataan pada tempatnya. Nah, ini amunnya nang inya istilahnya takutan titik darah itu tadi, mungkin istilahnya kadada pengaman, maksudnya untuk menjaga darah titik itu tadi, nah itu lain lagi sidin kisahnya. Bermula lalu dengan berenang, bermula lalu dengan berenang di sungai di dalam masjid, seperti lalu dengan berjalan jua. Bermula lalu dengan berenang di sungai di dalam masjid, seperti lalu dengan berjalan jua. Rupanya nginilah masjid nang ini anu mode besungai di dalamnya. Masjid ini mode besungai di dalamnya. Lalu bekunyung urang nang haid ngini tadi. Nah, itu sidin sama lawan hukumnya berjalan. Sama lawan hukumnya berjalan. Amun sungai itu, amun masjid itu ada besungai di dalamnya. Bisa ai jua nang itu pian, mungkin-mungkin haja terjadi itu. Nah, ini Bu lah sangat penting banar kita belajar atau isinya mengetahui pituah-pituah hukum nang kaya ini. Masalahnya kita hidup ini tidak mungkin itu tidak terjadi. Apalagi kalau isinya bini-bini, pasti terjadi. Pasti terjadi nang itu. Haid tadi. Kalau isinya junub, itu kan mungkin tidak terjadi. Dan bisa terjadi begitu. Bermula dalil atas yang demikian itu firman Allah Ta'ala, "Wala junuban illa abiris sabil." "Wala junuban illa abiris sabil." Artinya ini dalil orang-orang nang haid atau orang-orang nang junub tadi hanya sekedar lalu di dalam masjid, itu merupakan boleh saja. Cuman kalau bagi perempuan yang haid dan inya takut akan darah itu titik, nah itu maka hukumnya makruh. Itu tadi. Nang tiada takut, kada takut darah itu titik, makruh hukumnya. Tapi kalau isinya inya takut dengan darah itu titik, karena istilahnya yakin inya pengamannya kurang atau tidak ada, itu lain lagi pembicaraannya pada tempatnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La halal masjidu li haidin wala junubin." Tidak halal akan masuk masjid bagi orang haid dan bagi orang yang junub. Artinya tiada kehalalan akan masjid bagi yang haid dan tiada bagi yang junub. Dan jikalau lalu orang yang junub di dalam masjid dengan niat berhenti di dalamnya, tiadalah haram atasnya lalu, karena yang haram itu hanya sanya karena qasad maksiat jua. Badu. Seperti lalu dengan berjalan jua. Bermula dalil atas yang demikian itu, orang yang junub di dalam masjid dengan niat berhenti di dalamnya tiada haram atasnya lalu, karena yang haram itu hanya sanya karena mangkosad maksiat jua, tiada karena lalu. Dan jikalau mendengar ia, orang yang junub itu, akan binatang, maka lalu ia di dalam masjid, tiadalah ia dibilangkan berhenti, karena perjalanan binatang menanggung dia itu kebangsaan, dibangsakan ia kepadanya seperti berkendaraan pada tawaf. Ini kisah di Mekah sana pang ini, buai. Amun kita di sini kan kada mungkin di dalam, dan wayah ini pun sudah kadada lagi jua di Masjidil Haram itu di Arab sana yang binatang-binatang ini ada lalu meliwati masjid atau istilahnya di halaman-halaman masjid itu. Wayah ini kan sudah banyak kendaraan gitu. Adapun jika ada yang junub itu kafir, maka tiadalah haram atasnya berhenti di dalam masjid, dengan syarat jika memberi izin akan dia orang yang Islam yang mukallaf. Nah, itulah misalnya nih, orang kafir junub masuk ke dalam masjid, tiada haram, tapi dengan syarat memberi izin akan orang kafir tadi orang yang Islam yang mukallaf, atau diperoleh barang yang berdiri daripada tempat izinnya dan menyeru hajatnya kepada masuk ke dalam masjid, karena bahwasanya ia tiada mengiktikadkan haramnya. Dan jika tiada ia seperti demikian itu, maka tiada harus baginya, bagi orang kafir tadi, masuk ke dalam masjid. Dan jika tiada ia junub sekalipun. Nah, jadilah kalau orang nang kada muslim itu, walaupun inya junub, kada haram masuk masjid dengan syarat, yaitu memberi izin, diizini oleh orang yang muslim yang mukallaf. Atau jar sidin diberikan tempat nang lain daripada di situ. Adapun perempuan yang kafirah, jika ada ia haid atau nifas dan tiada takut ia akan titik darahnya, maka tiada ditegahkan ia daripada masuk masjid dan berhenti di dalam masjid. Ai leh, hanyar ngini nah, antah kada ingatkah dahari baharinya itu belajar, perempuan yang bukan muslim. Nggih, perempuan yang bukan muslim, terus inya haid. Tapi diyakinkan dan tidak ditakuti darahnya itu akan titik. Maka yaitu tiada ditegah berhenti di dalam masjidnya itu. Maka tiada ditegahkan ia daripada masuk dan berhenti di dalam masjid. Artinya kada ditangati, kada ditangati. Perempuan ini bebinian, kalau lalakian tadi kan, amunnya nang kafir laki-laki tadi nih, nah itu salang menunggu izin dulu, menunggu izin dari orang yang muslim yang mukallaf. Siapa tahu pulang, wadah kita ni kan ada nang ngaran kita di sini hidup bertetangga dan berjiran serta bermasyarakat dan bernegara berbagai macam agama, begitu, berbagai macam agama. Nah, ini amunnya kada tahu masalah ini, wah, ngalih banar pian. Nggih, ngalih banar, kada istilahnya disuruh masuk, tia istilahnya tamu, disuruh masuk, dimapa nang ini, orangnya kada muslim, begitu. Ini kalaunya bebinian tiada ditegahkan, artinya kada ditangati tuh. Dengan syarat jika ada baginya hajat syar'iyah. Pulang nih. Dengan syarat inya ada hajat syar'iyah pada masuk itu. Arti hajat ini pula sesuatu yang tidak ditunaikan maka membawa kepada mudarat, amunnya ditunaikan akan membawa kepada manfaat. Itu hajat. Dan jika tiada baginya hajat syar'iyah, maka ditegahkan oleh ia daripadanya. Inilah yang dirajihkan Syekh Ramli di dalam Nihayah. Berartilah melihat keadaan situasi si perempuan yang kafir atau si perempuan yang tidak muslim itu tadi. Apalagi inya haid misalnya, dalam istilahnya tiada ditakuti darahnya titik. Melihat keadaan kalau memang sesuatu hajat, nah maka tiada ditegah. Artinya kada dilarang masuknya itu tadi. Kalau memang kada ada hajat apa-apa, nah itu, maka jangan masuk ke dalam masjid itu tadi. Dimapa yo nang kaya ngini nah? Amunnya suatu saat itu, ini amunnya nang paham. Misalnya lah kita misalnya di masjid ini ada kedatangan nang tamu nang bukan muslim tadi. Sedangkan hukum kan kaya ngini kisahnya. Sedangkan kita menghormati tamu wajib. Hukum sudah melarang, kada membulihakan nang kada muslim ini tadi masuk ke dalam masjid. Sedangkan kita ini kan wajib menghormati tamu. Jadi diulahakan ai sidin taruk. Tinda di luar. Nang di parak masjid nang itu. Di muka. Di muka nang lepas daripada sop sembahyang. Amunnya nang di higa masjid, misalkan masjid sini nah, kiri kanan nang itu, itu kan masuk sop sembahyang toh. Nah, jadi diulahakan di muka paimamannya. Itu isinya taruk atau isinya bapanggung kaitu nah. Jadi sidin kan mudinya terhormat dan istilahnya kita kada melanggar hukum nang diatur oleh hukum agama kita. Han, jadi nang ini pian amunnya nang kada paham nang ini artinya panitianya bahlul. Panitianya bahlul. Ada orang nang kada muslim datang, nah, membukakan pintu masjid, mempersilahkan masuk, mendudukakan pulangan di atas tilam di paimaman nah pulangan. Di paimaman, kada handak menghormati nih. Padahal hukum kita kan, nang ngaran hukum dimapang tadi sudah. Bubuhannya tu gin maklum haja jua. Artinya nang ngaran isinya bukan anu tempat dan istilahnya sesuatu nang menjadi keharusan inya paham haja. Cuma kita nang ini ai, nang kira-kira tamu ini, ini adalah hamba Allah, saudara kita, saudara kita sesama manusia. Hanya saja berbeda keyakinan lawan berbeda agama, tetap inya dihormati. Cara menghormatinya nang supaya kita kada talanggar lawan hukum kita, nah itu tadi diulahkan panggung, diulahkan istilahnya tempat dan didudukkan di situ. Artinya nang bukan termasuk masjid begitu. Walaupun di teras, walaupun di tanah lapang, kalau memang istilah dibuat untuk barisan sop sembahyang, itu termasuk masjid nang itu. Nang kawa dibulah bajamaah. Nah, ini perlunya bulah kita. Amunnya babinian, misalnya babinian, nah misalnya babinian nih. Kan bisa jua nih babinian maadakan acara, kebetulan misalnya nang datang babiniannya nang ini, nang tamu nang datang ini, babinian nang ini, nang inya kada muslim. Nah, nang kaya ngitu kana pia anu cara maanunya, isinya cara menyambut dan menghormatinya itu tadi. Jangan sampai kita salah, apalagi istilahnya kada menghormati. Karena kita di mata urang nang istilahnya itu tadi dianggap kada bagus ya kita. Urang nang muslim ngini dianggap kada bagus. Apa ngarannya, kada bisa menghormati. Han, itu perlunya nggih kita nang istilahnya belajaran mutalaah. Kalau ini kita mutalaah aja buai. Mutalaah kitab Datu Kalampayan, yaitu Syekh Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Banjari. Ini pian lah bubuhan ibu-ibu nih, bubuhan pian nih buai. Kalonya kita sama, ini sama kita berataan. Kalonya kita dasar bujur-bujur nang kaya nang di kitab ini, cara hidup kita, fikih kita, bujur-bujur nang kaya istilahnya nang kaya di kitab nang ini, bah pian bakaramat. Bakaramat. Babuktinya Datu Kalampayan dan orang-orang nang maamalakan, orang-orang nang istilahnya berperilaku nang sesuai dengan tuntunan nang di kitab nang ini, kadada nang kada bakaramatnya. Kaya nang di Pantai Hambawang nih, di Barabai nih, Wali Katum. Wali Katum. Sidin ka situ kamari balajar fikih ini nang ini nah. Jadi kalakuan sidin baik istilahnya ibadah maupun muamalat. Ibadah isinya dalam istilahnya sesuatu amalan, muamalat sesuatu pekerjaan, baik istilahnya bahuma, badagang, apapun muamalat gawian-gawian nang ini, sidin sesuai nang kaya nang di Sabilal Muhtadin nang ini. Maka sidin wafat meninggal dunia dalam keadaan iaitulah menjadi waliullah bakaramat. Karena ciri urang nang bujur bejajak melaksanakan di dalam agama, itu Allah akan memberi karamat bagi orang-orang soleh dan bagi para aulia-aulianya. Kalau orang nang para nabi dan rasul, itulah diberikan mukjizat. Gitu. Bah pian amunnya tamat lah belajar Sabilal Muhtadin ini untuk kalau di Martapura bula ujar anak ulun nih, ujar anak ulun si Syarifah, anu ada satu hari, hari apa? Selasa kah apa? Hari Selasa. Nah, itu hari Selasa buas ibu-ibu mengaji Sabilal Muhtadin nang ini di wadah Guru Muas. Masih hidup lagi sidin. Dan ulun pun bahari belajar ini lawan sidin jua. Tamat diulangi, tamat diulangi. Dan sidin seumur-umur membaca Sabilal Muhtadin nang ini. Bilanya hari Selasa buhan ibu-ibu banyak nang belajar nih. Nah, anak ulun nang bini-bini tuh Syarifah tuh, nah, Sabilal Muhtadin ini belajar lawan sidin. Nah, itu. Amunnya kawa bulah beisi buai kitab ngini nah. Walaupun pian kada bisa membaca, nggih. Wah, berkahnya luar biasa pian. Karena rohaniahnya ngini ada. Nggih, rohaniahnya ini ada. Dan pada suatu saat anak pian melihat, pian sudah kadada lagi, melihat, oh inikah bahari mama nih menuntut ilmu mengaji kitab Sabilal Muhtadin, dan inya dapat hidayah, dapat petunjuk, dan dapat taufik daripada Allah Ta'ala, lalu inya mengaji. Terbuka hatinya untuk menuntut ilmu. Lawan jua bae amunnya kawa beisi pian lah nukar walaupun pian kada belajar. Nggih. Kitab Bukhari. Kitab Bukhari, Bu. Kaya ini jua besarnya, lima biji. Nggih, kitab Bukhari. Nah, itu ditaruh di rumah. Itu insya Allah, Bu ai, jauh daripada huru-hara, prahara di dalam rumah tangga. Kitab Bukhari. Itu nang kaya di rumah tuh. Itu. Kitab Bukhari. Urang bahari pian nang itu bilanya musim cacar, musim penyakit, nggih, musim wabah, musim istilahnya penyakit ai. Nah, itu dijunjung di kepala, diarak mengeliling kampung. Kada dibaca kada. Nah, urang bahari, ujar urang bahari itu tulak bala. Tulak bala. Dan sama kitab-kitab nang ini, ini pian rohaniannya sidin kada hilang, tidak gaib, ada rohaniahnya. Beisi hadis jua beisi, terutama nang Bukhari ngitu pang. Kalau urang bahari ja itu tulak bala. Ini napa? Corona ya kalo. Heeh. Tahu lo napa kami hilangakan corona, kada tahu jua. Heeh. Bersambung-sambung coronanya. Itu. Nah, urang bahari nang itu pian membaca burdah. Dimapa handak membaca burdah ya kalo di tangah ti bakumpulan. Maka urang bahari itu nah di Banjarmasin ja sempat nggih membaca burdah ngini lawan culuk. Dibaca, Alhamdulillah munsyil min adami, tsumma salatu ala al-mukhtali bil qidami, maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihimi. Ya Rabbi shalli ala man halla bil harami Muhammadun. Itu bakuliling. Jadi sempat ja di Banjar nang itu, nang musim corona ngini tadi. Sempat pawai. Pawai membaca burdah. Kitab-kitab urang soleh, kaya Sabilal Muhtadin, lebih-lebih kitab Bukhari, hadis itu bagus gitu. Asan tulak bala. Baik di rumah, sakampungan gin ada saikung baisi nang itu, untung sudah di kampung, apalagi sabubuhan rumah baisi. Kalau di Martapura dahulu bulah almarhum ayah Guru Syukur, tu sidin dibaca sidin. Itu anu kitab Bukhari nang ini. Dibaca sidin sehari dua lambar, kadang-kadang, kadang-kadang selambar. Lawan bubuhan pondokan tu mengaji. Anu mengaji itu. Makanya rasa sejuk, rasa nyaman itu tadi. Insya Allah, Bu ai lah, kalau kita ada di rumah nang kakaya ini nah. Nggih. Sabilal Muhtadin, Bukhari, Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Turmidi, itu Ibnu Majah yang disebut dengan Kutubus Sittah, insya Allah, Bu ai. Insya Allah, sabandal-bandalnya anak kita, saduableknya anak kita, ada haja kana inya. Ada masanya petunjuk hidayah daripada rohaniah nang pengarang-pengarang kitab ngitu tadi. Ada haja. Dapat petunjuk dan hidayah. Amun nang di rumah kadada lalu-lalu sama baisi, jangankan kitab, Quran haja kadada. Bah, payah banar sudah. Amunnya di rumah jangankan kitab, Quran haja kadada. Mohon maaf Bu lah, ulun kada anu, nggih. Di mana semalam nang bacarian Quran? Saruan. Heeh. Ada mati dulu nah, mun sampai kaina dulu ja ka rumah sebelah. Ada nang ka langgar mencari Quran. Berarti jar ulun ni di rumah kadada Quran. Bacara di mana semalam kita ngitu? Ada Quran, Bu ai, di rumah. Kalau perlu kitab-kitab itu. Insya Allah pian samuul-muulnya bahasa orang Banjar anak itu tadi, sanduableknya kakanakan itu tadi, sanakal-nakalnya anak itu tadi, ada kana dapat petunjuk hidayah daripada rohani-rohani nang mengarang kitab ngitu tadi. Dan itu senantiasa ada di dalam rumah nang itu, rohani itu tadi. Larang sepeda motor, Bu ai, pada kitab. Inggih, larang sepeda motor pada kitab. Misalnya Bukhari paling setengah juta, Sabilal Muhtadin paling 250 ribu, atau nang Kutubus Sittah nang itu, nukar, ya anggaplah semuanya nang itu misalnya enam Kutubus Sittah nang itu, nah anggaplah misalnya 5 juta nang itu. Labih pang kira-kira. Itu. Masih istilahnya larang sepeda motor daripada nukar ngitu. Dan insya Allah pian beberkah banar menjadi pintu rajaki. Di antaranya menjadi pintu rajaki. Adapun jika ada yang junub itu kafir, maka tiadalah haram atasnya berhenti di dalam masjid dengan syarat jika memberi izin akan dia orang Islam yang mukallaf. Adapun perempuan yang kafirah, jika ada ia haid atau nifas dan tiada takut ia akan titik darahnya, maka tiada ditegahkan ia daripada masuk ke dalam masjid dengan syarat yaitu ada hajat. Adapun yang dirajihkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, maka bahwasanya ditegahkan kafir yang haid, kafirah yang haid dan yang nifas itu daripada berhenti di dalam masjid dengan tiada tafsil yang tersebut itu, karena bahwasanya hadas, karena bahwasanya karena besar hadasnya keduanya. Nah, ini kalau menurut Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah, perempuan yang kafirah itu memang tidak bisa masuk ke dalam masjid dalam keadaan haid itu tadi dan nifas itu tadi. Karena dia berhadas besar, ujar sidin itu. Karena dia berhadas besar. Adapun kanak-kanak yang junub, maka yaitu harus baginya berhenti di dalam masjid, tiada membaca Quran. Amun kakanak-kanak, bermula tempat haram berhenti dan berulang-ulang di dalam masjid itu jika tiada baginya itu uzur dan lagi lain daripada, dan lagi lain daripada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maksudnya tempat yang haram berhenti itu dan berulang-ulang di dalam masjid itu jika tiada baginya uzur. Amun ada sesuatu uzur, nah kada apa-apa nang itu. Misalnya bulah uzur nih, ada perempuan yang haid atau istilahnya orang yang junub masuk ke dalam masjid, lalu inya begana dalam masjid. Amunnya keluar, ada binatang nang handak membinasakan, menggigit atau istilahnya mahantam. Nah, maka berhenti dalam masjid itu termasuk uzur dan itu tiada mengapa itu. Atau misalnya ada orang yang hendak berbunuh-bunuhan, lalu inya berhenti di dalam masjid, nah maka itu tiada uzur nang itu. Artinya kada papa nang itu. Amunnya kada ada suatu nang uzur, maka tidak boleh berhenti dalam masjidnya itu. Adapun jika ada baginya udhu seperti ihtilam, iya, di dalam masjid, dan sukar atasnya keluar daripadanya, sebab terkancak pintu, terkunci pintu, sebab terkunci pintu masjid, atau takut ia daripada keluar atas talifa ni binasa, atas binasa, atau barang sebagainya, maka haruslah baginya berhenti karena darurat dan wajib atas tayamum, tetapi haram tayamum dengan tanah masjid, yaitu yang masuk ia di dalam yang diwakafkan. Jadi haram batayamum di tanah masjid, nang tanah masjidnya tu diwakafkan. Nih kaya wadah kita ni kan tanah masjid ni wakaf nih. Tanah masjid ini tanah wakaf. Wakaf siapa? Satu, wakaf Presiden Soeharto. Nang kedua, wakaf almarhum Bapak Suparno. Ingatlah pian? Anu, pambakal nang dahulu. Inggih, Pak Suparno. Nah, jadi pertama Soeharto nang mewakafkan, nang kedua, yaitu Pak Parno, Pak Suparno bahari. Menurut kisah nang itu kan masjidnya sini kalo dahulu tuh. Nah, lalu dihurupakan ke sana. Nah, jadi dihurupkan ke desa, dan nang di sana tuh milik desa, tanah desa. Cuman diwakafkan sidin untuk masjid dan sarana ibadah ilmu yang lainnya. Itu semalam itu. Makanya sekolahan itu, Bay, ditajak di situ semalam ngitu, karena isi wasiat daripada Pak Parno nang itu, nah, itu diwakafkan untuk masjid dan untuk pengembangan-pengembangan ilmu agama, termasuk nang pondok pesantren sekolahan itu nang didirikan situ. Han, jadi batayamum di situ kada boleh, Bu ai, haram hukumnya. Sah haja, cuma hukumnya haram batayamum karena tanahnya tanah masjid, tanah wakaf gitu. Han lah, kejadian kita mutalaah nih, kejadian kita istilahnya belajaran, ada tabungkar-bungkar nang kaya ngitu. Padahal ya kalau bahari, karena istilahnya garing, dia kana kecacar, awak panas, baudu kada kawa, maka handak sembahyang di masjid, batayamum ai di tanah masjid situ. Padahal hukumnya sah haja, cuma batayamum pekerjaannya itu nah haram. Tuh. Karena tanah wakaf, di dalam yang diwakafkan. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tiada haram atasnya berhenti di dalam masjid, padahal ia junub, maka yaitu setengah daripada khasais baginya. Nah, inilah, ini khususiat bagi Nabi. Khususiat bagi Nabi, masuk masjid dalam keadaan junub, bahkan berhenti dalam masjid, itu hukumnya kada haram. Tapi itu hanya khususiat lawan Nabi, kada lawan umat-umatnya nang lain nang ini. Nah, kira-kira lah, Bu lah. Tapi kan kita kada menduga-duga jua nih, apakah nang ini mereka nang misalnya mendalilkan orang-orang nang junub masuk masjid boleh. Apakah karena nang ini? Ini kan khususiat lawan Nabi. Kada boleh bagi umatnya masuk masjid dalam keadaan junub. Lain Nabi. Ini khususiat lah Nabi. Coba pian lah, amunnya kalau kita ngini pian kurang belajar, kurang tuntut, dan kurang mutalaah. Ada nama satu kitab Khasaisun Nabawiyah. Ada kitab tuh. Khasaisun Nabiyah itu khususiat lawan Nabi. Orang lain tidak boleh, tapi lawan Nabi kada apa-apa. Orang lain haram, Nabi tidak haram. Halal lawan Nabi. Nah, itu khususiat lawan Nabi. Amun lawan kita ni kada boleh. Nah, termasuk nang masuk masjid nang ini Nabi. Dalam keadaan junub kada apa-apa. Tapi itu khususiat lawan Nabi, lawan kita ini kada boleh. Banyak khususiat lawan Nabi itu, boy. Di antaranya puasa wisol, puasa bersambung. Puasa wisol, puasa bersambung. Itu kada boleh, boy. Haram hukumnya. Itu hanya khususiat lawan Nabi. Ini kan banyak nih. Ulun kada menyambat. Nang bunyi puasa, puasa mutih, puasa napa-napa. Nang di sini nih, siang malam bersambung puasanya, itu haram. Apalagi misalnya puasa nang itu tujuannya supaya orang tunduk, supaya orang takut, supaya orang takutan. Sudah istilahnya kada ikhlas, sudah kada lillahi ta'ala, ditambahi pulangan, dasar kada boleh itu. Kalau pang ada laki pian umpat nang itu nah, maka pian ngini bilanya dikuya, napa bahasa anunya tuh, Bu? Anu, ini nah, ulun mengguyang tungkat lalu kana dahi. Tapi dahinya dahi pian. Kada dahi ulun nih. Ulun mengguyang tungkat kana dahi pian. Napa, Bu? Sakit. Nah, sakit kalo? Bila sakit napa pian? Sarik. Jadi ulun nang membacakan kitab ini disariki. Kaya pian gini nah. Misalnya nih, ada nang tahantup lawan pian, kada datang lagi nang dudi. Kenapa? Nya sarik. Puasa mutih, nang bersambung 2 hari, 3 hari puasanya. Kada makan ini, kada makan ngitu. Bersambung. Ada nang balampah itu ini apa macam. Masing-masing aja tujuannya. Nih, kan banyak nih. Apalagi misalnya malam Jumat Kliwon. Apalagi misalnya malam 1 Muharram. Ah, nang itu nah. Haram hukumnya. Buka aja dalam kitab Khasaisun Nabawiyah. Kada boleh. Itu khususiat lawan Nabi. 40 hari gin Nabi kada apa-apa. 40 hari gin kada apa-apa. Ada nang 3 hari jar. Ada nang seminggu jar. Nah, ingatakan ja, boy lah. Amunnya nah laki pian kah siapa kah gawian nang kaya ngitu, mariputakan urang haja kena. Laki pian kah, siapa kah kana, atau pian kana, mariputakan urang haja. Napa, mbah nu kasurupan anak cucu pian. Mbah nu istilahnya pina napa kah anak cucu pian. Nang manambahi uhai. Maka uhai ni pian mananambahi, kalau pang isinya dibacakan Ayatul Kursi kada. Datang. Anu guru ja, anak ulun ja pina mancucuk-cucuk nih. Napa-napa kah? Maka uhai bacanya nih. Cuk carucuk. Hinggap di kayuan. Parut Isna mancucuk. Hilang kada katahuan. Uj. Han, di tiap uhai, ujar uhai. Harau hilang kada katahuan, ngitu haja bacaannya. Han. Coba ja pian kana lah, mariputakan urang nang itu, mariputakan urang. Imbah anu napa-napa kah? Macam-macam. Kada boleh nang itu. Itu khususiat lawan Nabi. Andai kata Nabi 40 hari satahunan pun Nabi kada jadi masalah, kada apa. Itu khususiat lawan Nabi. Amun lawan kita kada boleh. Maka rami banar bila malam 1 Muharram. Maka rami banar bila 10 Muharram. Itu haram. Di dalam fikih kan bilanya napa, Bu? Haram bilanya ditinggalakan, bilanya istilahnya dikarja badosa. Itu menurut fikih, bilanya haram ditinggalakan bapahala, bilanya digawi badosa. Amunnya banyak manggawi nang itu, nah, napa jadinya hukumnya? Maksiat di kampung. Dikira jadi ibadah malam 1 Muharram, kalinya harau jadi dosa. Jadi maksiat, ya nang balanya tuh. Balanya. Puasa wisol itu khususiat lawan Nabi. Iya pang buai lah nang kakaya ngini nah. Akhirnya kada tapi bakawan lagi. Aku ja amunnya ka pangajian wadah guru nang itu, tang pina aku ha disambati sidin sih. Coba saurang jangan baparasaan nang kaya ngitu. Amunnya memang banaran, alhamdulillah, alhamdulillah. Cakanya aku nih kada mandangar nang itu, harau baumuran badusa haja. Karena itu hukumnya kada bulih dan haram hukumnya. Makanya ujar Nabi, "Tuba liman syaghala bi uyubi nafsihi," untung besar urang nang inya sibuk malihat lawan aib dirinya. Kita ni nah, caka seandainya kada ini, pian kada tahu aib kita. Kada tahu aib kita, nang itu tasalah, nang itu kada bulih dan haram hukumnya. Maka ujar Nabi, "Idza aradallahu bihi khairan bassarahu bi uyubi nafsihi. Idza aradallahu bihi khairan bassarallahu bi uyubi nafsihi." Apabila seseorang itu dikehendaki Allah Ta'ala menjadi baik, ada kalanya nang dimaksud baik itu adalah bakal husnul khotimah. Ada kalanya nang dimaksud baik itu husnul khotimah. Basarallahu bi uyubi nafsihi, Allah memperlihatkan seluruh aib-aib dirinya. Ciri-ciri urang nang bakal husnul khotimah, Allah membukakan aib-aib dirinya, sehingga inya bertaubat dan insaf kembali kepada Allah Ta'ala. Amunnya kita kada tahu di mana kesalahan kita, di mana isinya keburukan kita, lebih-lebih kada tahu di dosa kita, kada kawa kita. Kadang ulun betakun bula lawan pian lah, Bu, pian pernah kada ke dokter, Bu? Baubat ke dokter pernah kada? Nah, dokter tu kan handak mahilangi penyakit pian atau istilahnya sakit pian ngitu, dokter apa? Bertanya. Ujar dokter, "Sakit apa?" Masa dokter kada tahu? Aku ke sini datang ya sakit am. Ditakuni, "Sakit apa?" ujar. Nah, pian apa, Bu? Pian sembunyikanlah sakit kita. Misalnya bebisul di burit nih. Sakit apa? Kada ada sakit dokter aja. Ujar dokter, "Kada sakit, kenapa maka ke sini?" Nah, pasti sampian napa? Pian buka aib itu tadi, bahkan pian istilahnya nah, nyatakan kepada dokter itu tadi. Kenapa? Karena untuk menghilangkan penyakit aib itu tadi. Sama nang ini pian. Kalau kita istilahnya handak menghilangi aib penyakit kita itu tadi, kalau tidak dinyatakan dan tidak diterangkan, kada bisa hilang aib penyakit itu tadi. Itu khususiat lawan Nabi, masuk ke dalam masjid dalam keadaan junub itu tidak haram hukumnya. Karena itu adalah khasaisun nabawiyah, khususiat lawan Nabi. Adapun lawan kita kada boleh. Banyak lain daripada itu nang kita kada tahu, itulah khususiat bagi Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Situ ja dulu, Bu lah. Insya Allah minggu akan datang nih.